Okay. Para, nagsisit, para. Right. Up. Cut. Diba? Para, ito na! Right. Right. Galing! Para the best, pare. Galing! Okay, mo. Set up na. Sir. Sige, sir. Sir, ito ba, sir? Ay, ano nyo na yan? Set up nyo na yan, ha? Microphone, kompleto na? Microphone? Sir, pakiano na lang. Nagkaroon na hiling ng break yan. Hindi mo alam.